Hanami rohdo umbani huria GKPS. Ay maturli hubani hasoman ni hanami. Ceste Sinaga. Nadihut do hanami roh kujon. Mga tahon marmalas nihur. Bani pamasmasuan partungah jabuan nyembah ni huria. Ay masih Andika apakon ni tunangan ni baru tambun dene. Jadi lae hanami zon pitah makatahon terima kasih dasa hanami hubenesiam. Kalani umau memang mardalan acaraon adat di secara hajol maun ibagas na torsa ibagas na diar jadi on mahanami hasoman niham huria GKPS Perawang terlebih mai GKPS Perawang tene naipor saya isiam dabe bani pamasmasuan partungah jabuan nyembah tatene on sada malas nyuhur deben namion jadi kanjon huatason asediarma itongkon hita nyembah ton langgeng matua das sube marnono marnini tene yap kon hita ase memang Tuhan mana marhorja ibagas par rumah tanggan ni sidea sunai ke benasiam marga sinaga AGP perburuan tene baru tambun jadi hagan ponon pitah makatahon terima kasih dasana milae asian dohar horjaon horja ne harus ukon Tuhan matongonon tong kubata hazul maun. Jadi on malabe hatahum bin nami asediar terima kasih ma. Jadi ang gudong lebih hasoman nama nambahi ya on mahatahum bin nami. Jadi hanami benih GKPS Perawang. Nawakili monon langadong be seksi-seksi on mahanami genub kumpul seksi bapa, seksi inang nama poso sekolah minggu bayzon genub. Jadi terima kasih madene. Jadi jadi Pak Imam Salam hanami dene dong do perpintun hanami be per musik ben sam lebih sada lagu dene lagu ado lagu ahama babu hamu ma lagu rohani lagu rohani Gabi emang gabi mana umbar musik jalan kebenaran dan jalan kehidupan itulah Yesus katakan aku percaya amin di dalam namanya ada keselamatan kekal aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan itulah Yesus katakan aku percaya amin di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory hallelujah, glory hallelujah, glory hallelujah, glory hallelujah. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory hallelujah, glory hallelujah. Glory hallelujah, glory hallelujah. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Jalan kebenaran dan jalan kehidupan itulah Yesus katakan aku percaya amin di dalam namanya ada keselamatan kekal aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan itulah Yesus katakan aku percaya amin di dalam namanya ada keselamatan kekal. Haleluya, glory haleluya, glory haleluya, glory
Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau inginkan, apapun yang Tuhan mau lakukan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Haleluya. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Ku hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau inginkan, apapun yang Tuhan mau lakukan. Horas. STM BTN Bunut. Mereka berpikir ya memang. STM BTN Bunut. Sahuta muna. Ini na mga dobi, pesta wujud ni anata, napajongjong rumah tangga na baru. Berarti ba mabilangan ni kita na mardongas sahuta. Ima tuh. So kamero digoko jojo muna. Napasaton songon silas ni rohanami na mangurubi hamudi ulota songon si Suedo aderteta. Songon ni beanon amang nabuetar patupane dongas sahuta las marohamuna. Gudangi dang si pujion oti dang si hataong. Imara na boleh terpasata mendihamu hasuton. Songo-songo ni mana yang dihamu. Anak kon namin si Andika. Sa lilungo namang duli-duli doho. So naring pajongjong rumah tangga. Aha dito na hopad di day nakin. Ula humay. Asa gabi rumah tangga na denggak kamu na. Imara na boleh terpasata min songo dihamu na sa luho na. Na mardongat tubo. Denggak daw udah kami hamu. Satahi sa uluan. Ang giat ma diulam muna sa daryom martabadaba madihamu las ni rohan ng sinadongan. So ne madihitan na mardongan sa huta. Adong mo pinamanabay? Okay, lanjut to ma. Unang diriku hodai, we terus pora-pora, we sari hodai. Unang diriku hodai, we karupami pasorang roha, we sari hodai. Allah siraya ketumpan, siraya ketumpan, siraya ketumpan dan sarge. Allah siraya ketumpan, siraya ketumpan, siraya ketumpan dan sarge. Tabo mane kai manu, we iba pado ulu, we sari hona. Tabo mane kai manu, we iu mado habongna, we sari hona. Allah siraya ketumpan, siraya ketumpan, siraya ketumpan dan sarge. Allah siraya ketumpan, siraya ketumpan, siraya ketumpan dan sarge. Unang diriku hodai, we darusa pora-pora, we sari hodai. Unang diriku hodai dong, we darupami pasonang roha, we sari hodai. Allah siraya ketumpan, siraya ketumpan, siraya ketumpan dan sarge. Allah siraya ketumpan, siraya ketumpan, siraya ketumpan dan sarge.
sahat-sahat di sana. Uwe say sahat na kubatea. Uwe sari hona. Lele kita mangon. Uwe say sahat tu panggabea. Uwe sari hona. Allah siraya ketumba, siraya ketumba, siraya ketumba nasarge. Allah siraya ketumba, siraya ketumba, siraya ketumba nasarge. Masalah, masalah. Salah kamu. Aduh ada ini mau juga abang yang rayu. Status Stella cuek baru. Aduh ada ini mau juga abang yang rayu. Mata pertama lihat nona lagi. Nona cantik satu habis buang muka. Sebab punya senyum tiap hari sampai datang dalam mimpi ingat nona menjelek. Nona status Stella cuek aduhai. Kalau nona suka jangan buang muka. Jangan salah cuek nanti malu di mana. Kau bilang sayang jangan pura-pura. Harus diterima asal ada nona bicara. Status Stella cuek baru. Aduh ada ini mau juga abang yang rayu. Status Stella cuek baru. Aduh ada ini mau juga abang yang rayu. Terlumo bimani hamuna BBH kami. Iya, asal sampai tanah ada. Dihita sa luhut apa parna puto toga sinaga baru bere. Asal disompa. Aduh abang bukan Nalapa sa ato tayo masosi ko di tangata. masalah status bukan berarti tak mau. Asal tu sampai dah. Jual dikit tak bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau cocok bisa datang baru. Status Stella cuek baru. Aduh ada ini kau juga abang yang rayu. Status Stella cuek baru. Aduh ada ini kau juga abang yang rayu. Aduh Dihita pa parna puto toga sinaga baru bere. masalah setuju bukan berarti Asal tu jalan mahina. Asal tu jual masosi dikit ko di tak tangata bisa. tu. Coba kasih Bola effortnya asuta. saja. Kalau memang cocok bisa datang Abang baru. baru nami na ibudian. Status Stella cuek Dari baru. utama pengen urus nami. Kalau ada ini mau juga abang yang rayu. Status Stella cuek baru. Kalau ada ini mau juga abang yang maju. Jadi mana itu sih? Bola asuta patut kali kijak. Dihita sa luhut. Pengurus na BBH dia. BBH ni kuat. Mendoza, así você me mata. Ai, si pego, ai, si pego. Delícia, así você me mata. Ai, si pego, ai, si pego. Oh, se quería yo parte perindo. Así você me mata. Ai, si pego, ai, si pego. Imanong majalo pasu-pasu pardonga saripeoni anak kota doho parumete siap bagas joron itu hatai merhiti naposona. Dihamu suhu bolun terlumu bima dia bang doho di kakak. Merhiti gokot doho jojo muna disonro doh hami siar rekan-rekanmu seperjuangan na siap partai Perindo. Rap hita makalason. Anggiat sisa datangnya kita di keluarga nih anak kota doho di Parumeta. Atong dia bang doho di kakak. Siap partai Perindo mengucapkan selamat mak terlumobi di anak name doho di Parumen name. Anggiat mah dia bang doho di kakak. Dilehot Tuhan. Hahi paasor doho gajang ni umur. Anggiat boy tujulan nyari
lam tu sada nama hita tutu di pinopar neo puta tu gasinaga ya teh di kakak dok dia bang di pas mah tujulan nari lasongon manang di parumain doh di anak nami lasrohan nami dia kabapam terlu mobil khusus na utusan na siap partai Perindo manang nyakok kamu na anggiat gaber rumah tangga na berbahagia hamu tujulan nari jupang songon hatani nama dua nama dok asa tu buah lakin na tu buah sikoru solo tamai bunga-bunga tu buah nanak mahamu atong tu buah boru dongamu namai saurma tua atong merhite honima sada tangyang nami tujulan nari di pasu-pasu tu rumah tangga muna songon hatani nama tua nama dok asa digicang doin na padingdingan di toro do yang gopas sanggongan badamu nama nasora sirang todimu hot marsigonggoman jadi abang dohot akang di son nyon ngopang rupion manang natupak sian rekam muna siap partai Perindo godang na 2 juta rupiah molotung songon ope na buhay terpasahat las marohani abang dok kakak teh asa songon hatani nama tua nama dok asa pusu ni jabi-jabi main na tubulung ni si marlasuna tungotik songo sadia panupahio siap partai Perindo amat tade batama yang gona manggohi pasu-pasuna ima utusa siap partai pinasama dia kahahang gini ba disudi go kodo jojom na pinasakmo marhite-hite punguan soni manang hita na maramarangi atong dihalas ni roham las rohanami maka malatihon dengan bahasa ng pinasa ni tuhat tuho lumoboy ma dihita pupara no puta to sinaga nadong dilihat portibiro atong diharoro nami torop sopi gedo hami dihami hahanggim nang keburu bereta atong molotong sodia pe diharoro nami cakumate molo di haroro nami tidak ternilai hargana alai molo papahenan nami masih tupak nami ada relatif jumlah dan banyaknya itu kan alai marhite di haroro nami las maroham sotung di bereko di nilainya alai paruan nami ma asatung sisa datang yang ma di paparan puta togo sinaga na boloni tuaka jolorai om mahataridan nihita sisa ada lulu anak sisa lulu boru molo pumpe togo sinaga bunut na marulaon retado hita nasian prawang songoni manang molo ulau dihami narong di togo sinaga para pangulianak du pamulur rap do hita na maulahon ulau ni sisa da ulau lasin roha atong dina susadian non na pinasak nami las marohamate para sidoli atong dongoron masondo padohon na tua-tua asabagot do palhatuan na tubudu tika-tika na hot do itong barubian horas mahodi na macalo panu pahuyo siya kami haha anggim boru bereta tuga dana tuga bena ma hami dong atubum napasaton sone manang di anak nami dok parumain ate sone mah di namamuk keparang serpion jadi rumah tangga yang baru banyak liku-liku banyak perjuangan menghadapi kedua belah pihak jadi ingot mahamu dia kapoda dohot si pasingot najina olomuna marhite-hite huriai nang naposona sone mahata sahot isa kami sian hame po para no puta togo sinaga boru bereng bebere nadong di kilometer prawang dawhot sekitarna pinasama tubar burut mulai ate mak rapak makalason roha dah hami marlas ni roha di sadarion nang menjalo paso-paso dia bang nami siandika dong lumang do marlas ni hami abang selamat dia abang dot kakaniba selamat di babatua jadi disok kami babatua san BPH PPT Sebabunut pas hatos songon siliat dohot tupak sa kami PPT Sebabunut tu otik sedia pan babatua on na patupa dosen punguata sakita tu hita doon jadi otik sisa dia pan lasmar rohani babatua do abang di memajalo jadi otik sa songon hatan di tua-tua sitik masih gopa golong-golong pengaruh na tu otik pesisa dia saya godang mapi nasuna jadi dia abang ini pe songon hatan di tua-tua hau gala-gala ma patogotan isa kios tu di manang tu dia bala abang nanu mangalaka saya totong di ramot tua Yesus ditabay udah nih pak anong dapat mana bay Di son tapapungu son nasomal di pungwata martupak meja jala jadi lengkap do catatan nak dang naholan sian punguat tabunut artinya dang naholan di bagas punguan godang dotong akan naik luar punguan masuk punguan jala huiti na tor seda aron tong kuare per kilo dong tubut per kilometer opat naga bang tusun alania bang
Otik susah dia naboy terpatu pasien soma manupahi pangurupian pinasaha ni pungwata tuhamuna balas marohamna. Songoni mak. Dihamuna permusik nami. Gabi emang gabi. Neng roda mahai pasahaton balgani holong nami mana panupahia tudong atubu nami. Hangin nami ima ditikyon alani mangido hami bekau majolo musik to gasinagai. Gabi emang gabi. Tamu abang do tamu ina naria taroro. Pege habu jalamana kaiti. Imataro bonio puta si torpino pari. Kasinakan nang terbarita tahe. Di hutan ulat toko napaso binti sinakan. Kau jadi putra no pino parnari. Siadino mangare satu desa nawalui. Lihat portio sudah no diingani. Kau kasinakan markana bolo litahe. Luka karbarita medisanto portio. Sisi ama itahe Ima oputa Toga sinagai Anak di toga sinaga na utarbarikan Si Raja Honor Bahiana nasiap kagani Si Raja Puratus Bahiana si Baiduhai Si Raja Uru siap purana tahe Tolu anak diopui si Raja Bonolis Pate tiang ditonga suti hutai Tolu mai anak diopu si Raja Puratusi Raja Ratusi tinggi Doh si Oko tahe Si Raja Uru Toluma anak lain Ibaha taukan dari karaja Nang sinatu Kame di dompai Toga sinaga itahe Si tolu opu Sisi amai Horas toga sinaga. Horas para el Perú. Adong notona ni oputai toga sinaga. Ira kapino parnai asatai ote. Perhatian seorang mengerbandingkan si bola kali. Dibijak seorang mongkan ditoru seorang mere. Sadia toro pepino parni sinaga. Tunaso jadi doitahe marsioliani. Aino hata pora no tona dia putrai. Si sana lulu ada, si sana lulu baru. Toga sinaga, markana bolo ditahe. Duka tarbarita meditanto portibio. Si tolu oku, si siama itahe. Ima oputa, toga sinagai. Oh, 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 oh. Toga sinagai. Sai horas ma, dotoru nai. Oh, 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 oh. Toga sinagai. Sai horas ma.
marni sinagai Kita so jadi doi bahe Nasioniani Ai no hata kona no kona lia putai Sisara lulu are Sisara lulu boru Roga sinaga Akana bolo nikahe Duka tarbarita benitato Portigio Sitalu hoku Sisiama itahe Ima oputa Toga sinagai Ho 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 Toga sinagai Sai horas ma Dotorunai Ho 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 Toga sinagai Sai horas ma Itu patuhani Di bona paso Ramar mea Hitara kondomani Si patamar si lelean Rafare te di rondang figura Marjana prana Umi dolok tutorua Sony dengan STM nami suang Sony matutu nang na tuwa nami dengan tubuh nami hahanggi nami Poparna puta toga sinaga buru bere bebere dinamon naong pasahaton sohon parbuini holong muna tuhami asima tuturuhan itu hatta Tuhan mana balos sohon itu hamuna saluhuna kita bai Tuhan maka pasu-pasuna sohon do disitu Tuhan matuturuhonon nami bakot dene namar halto dolu do namar robian horas mahami hasu to dinamar jalo marlipak gadda ma di hamuna saluhuna namang alian sohon ima jo sahat ni hata molate Tuhan hamuna saluhuna Tuhan tama nama masuk-masuk. Nyon ada nadon. Eko jeputon mulu tulu hali pamasuk tukat sungni anak ko. Ade, amplopon, guga sonon. Nah. Ambil 3 kali. Tutup dulu. Ambil 3 kali. Sapala aku bilit, sapala aku torong. Mananga pena masa Hongko boku ramao Hora mania Tahu Pak, tolu kali, tolu kali. Aura madiho Cita sehidup semati Salina. Aura madiho Hora mania Cita sehidup semati Jadi di kamu di foto nami, pagi bos samu mah, ade. Jadi di kita turun paita. Raja nami tungso makuling do dia kasise, dang pir taroto nami nalaho makalason saluna si leleamuna. Raja nami dinatuari sada di bulan nang salpu nunga ditamui hamu hami nunga sahatami tupogu ni alamam muna ima songon na songon patua hata manang marpurut saut asa anggia mani aditikyon iboto hami do raja nami perbahul-bahul na bulu do hamu hula-hula na burjo do hamu maradopon diakka parkel longom muna ido sabarani hami mengadopok kamuna raja nai ditikyon raja nami sahat ma tuhamuna soba do uhum nami maradopok kamu hula-hula nai ya busuk ni hata raja nami molo ulau ditikyon na pasahat soba manang pasahat ada go mahami tuhamu rajai marga tabun butima nunga hita marsubuhai dinamamuhai
ulautta dia pala tikyon. Laos si matutu amang buru laos si pabuato kamuna dinanaeng manggar adat nagok mahamu tuhami hula-hula muna tabun sile sabungan asanggia matutu di pas-pasutuhan amang buru diulottai ima diulotta sadarion asa anggia matutu dirok dina tua-tua pitulili nami paluo juria nami nungauli napi nami gohamuna nama hajut nami raja nang boru asa nungabe tutu takas di pawotohok kamuna naing pasahaton ada nagok kamu tuhami hula-hula muna tabun silay sabungan songon ima mang boru ngalas rohan nabi si pa borhat mahamu amang boru Raja nami iya sinamo ni boru ni rajai gorang na 25 juta jalalas idonang tahatai di bulan nang salpu las idonang taripar tu si pareon ni raja donga sahuta raja ni hula-hula suang songoni raja ni aka namak kaholonge las uruk na raja nami iya sinamoti 27 juta nunga tapajolo ne bulan nasalpu 25 juta 2 juta nai manggohi di tikoma ima sibuk bote di hamu raja nami marga tabu mulia tema hitung tulang naburju panggohi nahuranggok 2 juta naik gabi amang boru di hamuna amang udakku doho inang udah jalanung atuk tu takas dison kita jalo sinamot panggohi ni sinamot jalanung nga tapar sahulihon jala batikyon di panggohi ni sinamot jalanung nga tabotoy ima godang na 2 juta rupiah naik jadi dison tangiangan mas tangiangan mahita asa anggiat keluarga na bahagiai keluarga na mabiar tu debata dison pasat tami ima pangguhi ni sinamot adong do na tua dia molo godangin na sinamot gabi molo tikpe sinamot gabi dotong jadi dison tangiang taima natu debata asa anggiat ulota sadarion di pasu-pasu Tuhan di pasat taima tuhamuna ima bona ni hasuhuton adong dona tua joli titipis sanggar baik kurhuruan joli suku marga asa binoto partuturan marga dia mahamu raja nami gabe matutu jala horas molo dititip pamu sanggar anggi parkudul nami babay kamu matong huru-huruannya baruba molo ni suku kamu taringok marga nami hami masih marga purba takas mai tulang ni marga sinaga naung ho gabe helamuna ima taringok marga nami anggi parkudul nami maula tema dihamuna dihaha perhudul nami ima marga purba ima tulang ni hela nami maula tema dituhatta maula tema di perjumpangata dia balatikyon raja ni perhudul nami dia balatikyon rohami madapotor rajai ima dihaha perhudul nami marga purba jala godangdo di jalohami sinamot ni borutai ima sian pamurota marga sinaga raja ni perhudul nami ima marga purba dia palatikyon
toho mai tutu nairok nina tua-tua molo hamu di jolo hami madipudi molo hami di jolo hamu madipudi ima di ulauta di ulaon di pamorota ima marga sinaga dia palatik kyo tutu sasahaton nami ma jabar titi marakup sian sinamot ni nagodangi ima sinamot ni borutai asa anggiak matutu raja ni haparudul tang yang munaima nama dongani hami asa anggiat sahat manauli sahat maredenggan tupahon ni amata martua dia bata matutu asa anggiak matu dia palatikyon pasaton nami ma jabar titi marakup tuhaha parudul nami marga purba pasahat inang ma tu dia masahatan now mau lihat mak mulu di hame apara perhuldul nami gabi si malungun dang naboy holak kata alai ikon resmi honon nami do boru taon nagabe boru purbapak nakaning didokon apara parhuduli mulu hamu di jolo hame madipudi molo hami di jolo hamu madipudi artina naung ho dohita si sadaboru mulai yang gua palatikyon iya atong satabi ma bapa inarhaku jolo diresmi ho kami majo boru nami baru ya tau kami non tu ibu to nami songoni nang dulai nami jadi tuhamu paniaran nami nian atung macai lasia dorohan nami ubata daw kami sahotik apara parhudul tulu duham yang go kadung tulang nebere nami on alai nasopan agama ma marsahi dua bang nami dilangkat seharusnya nian apar-apar hudul nami siya kangen nami do nagabe mga resmihum buru taon nagabe buru purba alay saya si marohani Tuhan asay dia makasehat at tuabang nami atong songoni dihamu paniaran nami na dua hita majo ni jolo resmihum majo buru taon gabe buru purba pak anggap pamuma buru tapunon naung siya nubeumu mulai sadarion taba mabilangata di keluargata taba ma boruta joputamu ma parpuepir boru hasian boru tabun mulu di jobuli bapa boru tabun doho boruku alai mulai tikion diresmio kami maho gabe boru nami gabe boru purba pak pangitubu ma anggo tabun alai painudum manggo hamida boru sah maho mulai utikion mulu jupangmu marga purba manang di dia betako dang boy dokonommu bapa udah bapa tuai alai bapam doi boru doho nomma omakmu na boy ro dua halak songonima di pasatanggi kumatong bos parboy pir pasahat beska berstengen dah ka denger lekta ngawe
Jadi songoni ma boruku do to bere hatani boras pirna ya peo kami tis majujungna. Pirma poki baul matong bepat salongan. Pirma to dini boruku do bereku say luju-luju manang aka pangomoan. Matutu. Mundur kita sautik nami. Dohron nami matu hamu apara asa napuram matano-tano rangging may marsigong goman. Tung badata pe apara di pudin nario pada udao. Alenggo hempota tong mamar si teleponan nate. Matutu. Gabe songoni nang tong tu itoku. Munang palalong uro kami tokku. Ubo to doro ham tu abang tasyak kangani. Alay bos maroham atung pestrugi malundoy. Dengan berkat kasih Tuhan itoku sebulan sesudah dia merangkak sekarang sudah bisa berjalan. Itoku dokonoku tuho ito nang pesarupa si malungok kita. Alay di jalohodo ito ikumar ada bata do ito nimmu. Basta pemerusahaw marsiadar ito. Nang pesarupa si malungok kita alay hualusi do pangidoam mida ito da. Marbahasa to ba do ni? Da se botommu. Asli do da si raya. Alay hubay da basta to bahong ay pangidoam mo itoku. Da ito. Jadi si dohonokku tuho itoku nang gua pada tikyon bersyukurlah di dalam segala hal. Semua adalah rencana Tuhan. Ya itu ya, betul dah. Jadi hata pasu si hata honokku ubam betul. Ador hati tima inna patogu-togu lobu. Ador haduka maina patogu-togu horbo. Penggeng mahoy toku sahur matua patogu-togu pahopu. Saha mai tu marnini. Saha mai tunamarnono. Songoni mahatakku itu sian itom si nomor 2. Tongdo dohonokku si siap pudano nanti nadong dohonon. Tasya kami apara parpedul name saha matu kamu. Jadi songoni mah habarulate. Upar musik nami. Neng romahami. Dinalau majalang habarudul nami marga purba. Asa patu pahau mana upar tu si. Setari mamang amang raja Moloko naro tu jolo buda nariang nalo Gudung namar tapu Gudung disimar lasuna di jalo mati timaraku di dok mata pasu-pasu Jakani haudura baik pacaburan dire Sai hotoi boru di tula Boru di sepedi ala pere Sai hotoi boru di tula Boru di sepedi ala pere Setali mama amang raja belum Setali maina ina soli berak Setali di hambu ngeliat nolong Sai horas silame Setali mama amang raja belum Setali maina ina soli berak Setali di hamuna Otong jangan sahuta Naro tu pesta uju Ni anak namion Suka udur behari Dohot parboruang Manda foto kamu tulang di memorium Narai pasahakon Titim paraku bon Naro tu jolo buda Nadiang nalo Gunung namar tapu Gunung disimar lasuna Di jalo mati timaraku Di dok mata pasu-pasu Jakani haudula Rai pacaburan direre Sayotoi boru di tulang Boru di sepedi ala pere Sayotoi boru di tulang Boru di sepedi ala pere Setali mama amang raja belum
Satawi mainan ina sori pada satawi dihamu daliat nalolong sai hora siabe. Lele hitam angolu sai sahatna kapang bagian horas. Horas man, horas man, horas man. Horas. Terima kasih ubatah ganupan. Terima kasih ubani boto pakon. Terima kasih ubani lai boto lai. Bani bulan siah nasal puroh dona siam hurumah nami. Aima anggo bahasa Simalungun maka tahun aima negoran mangalop bona boli. Ia ibagas malas ni hurroh nasiam hurumah nami bagas malas ni hurroh ko hanami homa mangalo horo nasiam. Ijai diar hita masih surdukan diar hita masih sukunan. Ahado tujuh ni haroron nasyam ibalosi nasyam. Sadalan hujai ahado ibaga suhur nasyam. Huben nami tondong nasyam ni hanami ibalosi kakak pakon lai homa. Lai kakak bani panorangai adong panginduan ni kakak pakon lai si holdo hur nasyam ibain hanami hubain nasyam. Ai ma ulus si malungun. Lengkap ma ai margotong marbulang. Lengkap ma ai ahado goran yonang. Abit aduh ya sengaja deh bang aduh goren don abit nih lengkap koma sarung nih tene iya boto le on ma salah satu ciri khas pakaian adat Simalungun aido ipadalan hanami aido iberekon hanami sadoron hubena siam boto le jadi sadala kuja itu hamu parmusik nami namalo iya patape gotong do pulang kami tuh boto nami do le nami baik kamu musik nih sayup baik mai jalo siam iya tapi kita Subani siam jalo musik nasiam songon alta ni nama tua maka tahun numben nami marga Sinaga bulung ni dondong ipinggan pasu ijuma ni si Sakeus ay mana siam tondong nami ase malas urna siam nalaho mangulosi terluwi ubani sa ina nami pakon boto nami nalaho manjalo si dea ase Tuhan Yesus ba mamasu masuai. Ay matong mangkela nami. Padahal na siya padahal musik. Siya mah. Iya. Baik kipna. Iya, baik kipna. Iya, botol ay on mabulang botol. Ay matong. Asa sa katay na madua mga katahon ini doring nabi Rokman ini panagkolan yan dur. So di manadok tarbain hanami tarbaguba hanami tarberkon hanami topok na siya buno margana. So ninma ihamalas ko tuhur. Oh Aleina ngomong langsung Ale Bapa pakai baik nasi bulan pada bu sampai sadoka didokani tias mana siang mengindai tias mana siang sampai sayurnya tua sedo manjuang baik bodang lape tuk ni gogoku makor jahoni mangan cuma nasi baku bormo sayur masih sahur nasiam Aleina Soras ipa supa suduani iya horas iya anggodo masalo sa iboto tapakon leta ondos ka nasiam ma ubani anak pakon permain nami ay mahatam ben nami keluarga Sinaga terima kasih Malah suhur, marga tiak kita ada. Memang anggo ibadi adat ay Simalungun. matangon tulang Anggo adat ibani adat Simalungun
anggodo mar hajabuan maningon do margotong pakon ni marbulang. Jadi sonai ma hata nami nalaw pasaha kon bulang hanami pakon ni gotong huban na siyam. Ase songon hata ni namatua ma huwa taon. Arirang ma anggoy gijang ditoru ma anggo panggom gomat. Badamuna naso jadi sirang. To dimuna ho marsigom matongon tulang. Songoni itu hamu amang permusik nami anak pasaha to gotong do bulang nama kami. Tu bere nami baik kamu mana hobar tusi. Ay matulang, kaya siap matulang. Wari anobalan na siap. Iya. Ay matulang. Sabur-saburan Iba politikan pasu Orang kita gaduh pandale Satu paham pasu-pasu Orang kita gaduh pandale Satu paham pasu-pasu Orang sayur batu aham Orang sayur batu aham minam Orang sayur batu ahitau Sajorgi ulang mahuya Orang sayur batu aham bapak Orang sayur batu aham minang Orang sayur batu ahitau Sajorgi ulang mahuya Izon hitam arpesta Tada malas maruran Sadia todong borudale Sejil memasiuru Sadia todong borudale Sejil memasiuru Orang sayur batu aham abang Orang sayur batu aham minang Orang sayur batu aham Sajorgi ulang mahuya. Iya, songon hatai nama tua maka tahunan dika tulang biar bahasa Simalungunnya. Kayak gitu juga kayak baru kalau tulang aku orang Simalungunnya. Jadi nggak bisa bahasa Indonesia karena orang Simalungun aku bahasa Simalungun mamar bual hubena siamda. Iya, terima kasih ubani Tuhan, terima kasih ubat hagan upan Andika. Siapa namanya buru kami tadi? Iya, Andika sama Rena. Malah suhur bani pamukahon ni parumah tanggon na bayu na siam bani sadarion. Sesuai permintaan Andika sama buru kami. Huben nami tulang na siam nahun Gunung Pane. Tulang aturang aku juga pengennya kayak bapak sama mama. Margotong marbulang kau bilang. Ay matongon. Iya, kami tulangmu. Biarpun dua kami di sini, tulang godang nggak bisa datang. Iya karena situasi. Iya tapi kayak yang dibilang tulang tongah tadi, tondini tulang godang ay mama kasomani hitai zonda pada. Iya, arti ni bulang dan gotong. Ay manetohon ni tulang tongah no kanai. Bahwa sana inilah salah satu ciri khas adat Simalungun, pakaian adat Simalungun. Kalau udah gotong berarti sudah pargotong. Artinya kalau sudah pargotong, iya berarti tadi koma masa haposoon. Hok ma di hatuaon ini. Iya, tulang. Sonai homa huban ibu nami. Iya songon hata ni bapak no kanai nang. Mulai sadarion borupur bapak pak mahoi lobi-lobi nami. Iya, anggo adong persoalan di rumah tangga na siam seandainya besok lusa kalian bertengkar berantam di rumah. Jangan duluan datang mengadu kepada orang tua kita marga Tambun, tapi datanglah duluan kepada rumah kita marga Purba Pak. Baik. Iya, marga ai Purba. matongon tulang. Iya. Jadi ibadaskan nami ma boras tenger hubay na siam songon hatai nama tua nama katahon boras saul hulan manini ibuan hu Jakarta. Horas sita haganupan itu paki Tuhan na batakata. Pirma poki bahul-bahul pacalongan. Pirma to di luju-luju manang pasamotan. Apa to luhon pita-pita manini sorry pandapot. Ahamane parsita na siam bani pamukahon parumah tanggaon na bayu na siam. Say sonay mahoma dapot kita. Ay matongon tulang. Songon ata ni matua makatahon. Boras sabur-saburan ipinggan pasu. Ijuma ni si Sakeus. Horas na siam tonong nami. Nalaho mamasu-masu anak pakon parmain nami. Tarlobi pasu-pasu ay humbani Tuhan Yesus. Ay matongon. Saya si gajang umur malay nang do ibotoku dipita ni nang ro parumemu ima boruku di baga sasarero. Asa dapot ma songo padokon ni tua-tua balik tanggo pagabe baligan ati dawaw tabuan. Pos dor hakku lai kudo ito.
tungarit tado gabe bolo olo hita tujulan nyarion mars kita ululu tuho ito dohonokuma jakoma parumaime jala ajuma parumaime tuksi datang yang mahita asanggiat parumain na burjo si buat tua di ito di tonga-tonga ni keluarga besar Sinaga mabasang api nang dihita sa luhon molo ulo sodo bernilai doon ito dohot tolay dang nasadi ang gorganyo alay tuksong na pinaboy tarpato pa namin tuhamulay ko di bagas sa tikyo perhitian namin maon tuha mata na martua de bata asa gajang mabarita gabi gajang barita horas bigyan namin tuzuluan niyo lumobi ma tuhamu laeko ng iwotok ko asa sasa ni Solomon nasa matupot niya tohoy at tong dirodang ni bulan hupasahat kami ma ulos pas sa moton sama mo ito panggabihan sama ito parhorasan ama parmus kami benta mo ma hasatan na asaw pasatan na Ulos pasamoton, ulos kauli si gajang rapuon. Pasahatok kumatuho ay sinasapon, pasahatok kumatuho ito pinariho. Bangido at ituan, marite-hite, ulos pasamoton. Angkiat may masimas jala horas-horas, jala penggeng sorma tua hitao. Anak minum ngagabelaku Orang minum ngagabe parumainku Marsia juak kita diak tanah hurang Bature hita diak tanah hurang nenggar Betapa sidik mapar sarsia Bau laut maholong nasihat Tuhan Barahut maholong namar sina holongan Rapang udur hita udolo tudoruhan Ulos pasamoton ulos nauli si gajang rapuon pasahatok kumatuho lai sila sapon pasahatok kumatuho ito pinariho bangido at tutuan marite-hite ulos pasamoton anggiat may masimas jala horas-horas jala penggeng sorma tua hitao anak minum ngagabelaku Orang kidung ngagabe parumainmu Marsia juak kita diak kana hurang Bature hita diak kana hurang Oras matutu, oras tulang. mulu dalam rumah tangga dan adok coba-coba Tuhan muda dua do sonokon di rumah tangga dan adok coba-coba rumah tangga nih halak Kristen sudah dijalankan harus dipertahankan mulu odo uloson bernilai do terjangkau do sudah alai bolo dengan do rumah tangga mi tokku beruku hasian anggo hami pe babam gajang ma umur rami jalalas maruhanami do omat songoni keluarga akai nang udam do omat tuam saluh songoni nang di helaku mulai do hutan dahamu lebih hurak 3 tahun memang wakui do dang pala jalma natakang ada yang giat ma tu di mardonga saripe hamu hela do borukon di patulus Tuhan makan sakaban do hamona asa marbarita nang di halak lai do ito nang di hami pe hula-hula mona dapok lasiroha alano hono name mahata pasu-pasuan tubuh lala mau itu tubuh sikuru di dolok ni perbatua tubuh nana mau tubuh boru-boruku dongamu sahat tu nasaur matua Matutu. asa kan diarirang mada peyak di tongani odan badamu nasun jadi sirang tondimu tong masih gonggoman Matutu tulang. di pasat tikion pasaton nami ulos sela asima rohani Tuhan mamita masih nadau majuzi yang najonok
di pasu-pasu Tuhanmu dabo akan ini luluan jupang na jalan hatu pahon itu hatta na martua de bata songo torok ni rabun ulu somma torok mi pinoparmu tujuh luan ni arion ima pita-pita nami ala nih amak pada nami asal dia kami baik kamu mazo edenai asal lihat tok kami Anggap si matuami songono makmu sendiri denang unang anggap si matuam denang songoni omarna tua-tua baruku songoni omar si matuam denang baruku oloma Pilu mundur aku Ido hoho pika manginang hoho omarna tua-tua iya mami ngopo dan di bapak ide nang dah nang pepogo sinake nang ipatu dongko pogo santai dah baru nang dah sehat-sehat to nang setipu maho nang lilit holo mah tubuh anak ko nang do tubuh iya mama nang dah ada nang nah diho amang sinaga lubi hurang maho to lu tau komar dong atau to baru koda memang mau berek sih kok menang naburju loh amang sama-sama naburju mau amuna dua sayang iya matutu di perumah tangga kamu non saya jual mana saya mahamu semar bisu kamu dah amang dah si pangadu aku tuh amang tabba ma anakku sadarion gabe tolu ma anakku amang dah tolu anakku so tumbi dokok kau si matu amda ikon no makmu do hono mau dah mana oloma jadi masih do aku jadi senar pepasah toko matuho ima madar helaon. Si boasang, si bodas.
kama tua si boa sana si boa dame si boa tua Firma tondin elakku Tuhan tama namang pasu-pasu. Firma tondin buruku Tuhan tama namang pasu-pasu. Hima dudu Mak tua nang udah mak tua dulu mak tua ya. Iya Inang. Ya, nang udah. Pak Jos. Ya. Si anak saja anak tak. Jadi ya saya tur mardalan tiki molo hugoran noka si jalo ulus nawar tohonan na berjolo pamarai ama Jepri Sinaga Boru Purba ama Jepri Sinaga Boru Purba paduahon si Manggokon Opurani Sinaga Boru Simamora. Oh, adong sotik pasat tami kado nami. Tang na pula harga memang le itu. Sayang gia mak nadingkan ni kamu. Itu dah. Saya burju mau dah itu dah. Anju lagi dah itu. Gotong tulai. Si anju masih nalai dah. Kakak yang baik lah kok kak, lancar rezeki kalian kak ya, sehat-sehat kalian, sama dengan lai, baik kali kakak uji lah, tak pernah ini marah-marah lah, jaga deh lah ya, sehat-sehat lah kalian lah, lancar rezeki kalian lah, ya kak. Nah, Nabi. Iko sabar doho laiku haburju mangaju ajuo ibo toko namanjaro pariruro torushi akanati damandai nani. Ate ma tulang di hambur raja nami. Songoni na buru nami. Adong do diso dibuat kami ulos sigajang rabu, ulos nagajang. Ulos pasu-pasu mon perhitian di pasu-pasu di debata. Ima tutu. Dia tutu di hamuna nama rongat tubuh sadado iberek kami rohamuna lau mangulahun ulota di pletkon. Dilas rohanami dibuat kami ulos nagajang. Asanggia matutu gajang barita horas gajang barita gabe arong wali na tua nama dokon ador haluka matog to kuni lobu haro hati to kuni horbo nang mamang muru nami na puru nami sa rumah tua sahat tu namar nini sahat tu namar noro solu sahat putih pas tabi ulos na gajangon saya sahat matu panggabian sahat matu perasan ulos